Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 5 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde, oinno decót mare lizaibólla Rohingya ókkol dola goijjé dé híinore BGB r torfóttun dóijje dé iín odda Mongdu mare Bormar militariye hámla goríbolla toiyari gorédde iín odda Rohingya uggúa oinno Borma Muslim boniyóre ehón Bormat búçot tíaiyé dé íbar siyumur babote ar zeniki Arkanot soledde hálot ar Turki dda Bangladecór parliamentor dormiyanit mocora soillé dé iínot parliament member ókkolor torfóttun boyan ókkol diyé dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot ze Rohingya gín niki genocide ottún bordac gorí nofariyóre Bangladecót mare 10 lakor uore sára loiyé héttun hálot ókkol mojbur, nizor mockilati dhoilla bodhoilla zoriya endilla beca beci Rohingya ókkol nizottú ze kessú asé e kessú diyóre dalal ókkolore nizor oinno future banaibólla buliyóre nizor janodda forba nogoríyóre endilla buth loiyóre Malaysia, héndilla oinno dec ókkolor mare zaibolla kucíc goré, ar dalal híine tarare lizaibar cómot mare ze zulum ín goré, iínore horda fári zagói fán endilla zulum ókkol. Endilla din niki Amerikar State Department asé, itarar torfóttun decór endilla report ókkol niyalaiyé dé héçe Bangladecót yián manúic ókkol sur goríyóre oinno mikká far gorónor mare, adom biyarir mare goillé dé híanolla buliyóre bodnam yíanottún basaibólla ehón Bangladecór din niki border guard ókkol asé, itarar torfóttun dalal só endilla manúic ókkol dóredde yíanore dahá za. Endilla Malaysiar mare foóñsaibó dé kessú Rohingya 25 zon foijjonto asé, híinore edda ar dui zon foijjonto dalalore milai, ziín niki Bangladecór BGB edda Coast Guard asé, itara mili zuliyóre goto hailla binna uggúa operation solaiyé dé héçe dóri faijjé buli hoiyóre Bangladecór Teknafor news or mare leikké dé yíanore yó zana giyé. Ar BGB ziín asé itara ziín Teknaf area asé, eçe agú murar mare endilla 25 zon foijjonto Rohingyare zoma goríyóre raikké, ziínore information fa mutabek BGB edda Coast Guard miliyóre uggúa faáror bútore operation solaiyé dé héçe dóijje. Ar ziín niki 25 zon foijjonto Rohingya asé, eçe maiyafuain, gurafuain, beçiyain endilla asé, ar hítarare kemor mare foóñsaibolla entezam gorér, kintu ze dui zon niki dalal dóra foijjé, itarare kanuni torika loiyóre action loibo buli hoiyóre hoiyé dé yíanore yó zana giyé. Ehón Mongdu town ziyán niki asé, yíanor mare militariye hámla goríbolla toiyari ókkol gorédde dahá zar, yalla Ciyang baade endilla Bormar uoror faáror mare. Laraire tíya gorái felaiyé dé miyo bái, mahamó appe duwá asé dé itara tíya gorái zettót felaiyé, tarar din niki hámla asé iín Arkanor uzu bec gorí felaiyé, endilla hálotor mare goto hailla da dinbór diyan jet filin Mongdu agagura endilla fakka fakka iyóre táikke hoódde zana giyé, ar endilla hámlar zoriya pablik ókkol nuksanittún basibó dé yíanore arekzone dua goríba buli acá gorír. Ar Mog bagir torfóttun endilla dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér, fúañti fúañti Rohingya koumore Arkanottún hótom gorí felaibólla kucíc gorér. Ar ehónor thaimot mare din niki Butidhongor ziyólhánattún niyoli aiyér ítara hoódde Mog bagiye Rohingya koumore endilla Tuaimma Naingor hélaf bisar donor baade lótiyoré beca beci zulum barái diyé buli hoiyóre endilla hoódde yó zana giyé. Ehá ódode kessú ziín Mogor fuain ókkol asé, itará online or mazé ham gorér, ar tará 24 gónta Ruáingga tháiyenda ziín asé, itarár hosúri dibolla, ar Ruáingga adda oinno zati, Bormá fura ducmon Ruáingga koumor hélaf ói zagói fán, zibá niki Zouwing buli hoiyóre asé, itar torfóttun zibá uggúa Mogor fua, íte Mog bagir uggúa supporter, ar híte 24 gónta Ruáingga koumor óiya noóiya endilla honó gujjali sára hóbor ókkol duniyar muúntu dahár zendilla military council e yar age goijjé. Ar aijja 80 bosór foijjonto Ruáingga koumor uore military council or torfóttun zendilla zulum ottasari ókkol goittó, iínore ódode goríbolla Mogore yó uksai der, yiánor zoriya dhoóñr hótora óibo, Arkanor mazé cánti boni tákibar rasta no tákibo, duniyuwa ducmon boni hótom ói zaibói, goribi zindigi bari zaibói, nuksani ókkol bec óibo de yiánolla, ziín Mog zati ókkol asé, ítara, ítar ziín niki banauti hotá ókkol asé, iínore biccác no zaiba buli acá. Ehá Bormár mazé Disembor macór mazé zibá uggúa bút óibo, military council or torfóttun entezam goríyore goijjé de héçe, bos bana Yengung Dhaingolla buliyore uggúa Ruáinggar fua, íba Ruáingga óileyó, íba oinno Borma Muslim, yáto kome Muslim hísabe nationality loiyé de óibo, íbar torfóttun Lueddo Kuzulem mazé tíyaibolla Yengung Dhaingottun endilla tíyaiyé, ar hítare ziín Mogor baade endilla dórmore muúntu diyóre hotábattára hoóde Bormár hate speech hoiyá ókkol asé de ítara uggúa Musolman búçor mazé tíyaiyé de yiánolla buliyóre dá taré bair gorí dibolla buliyóre Election Commission ore dorhás gorédde yiánore daházar, kiyólla hoilé híte yar age CDM or mazé paweng goijjé, military r torfóttun hosúri goijjé de, ar zulum gorédde iínor hélaf tíyai accíl, endilla híbar post ókkolore duniyar muúntu, tarar muúntu dahár ar military re dorhás gorér, kiyólla de endilla óibo goi te aiccá embe appoi ókkolore sáñti diyé de hísabe parliament or mazé tíyaibar hókdar noó, endilla hoiyóre tara hoódde daházar, zibar nam niki U Kyaw Thuya, ar Ruáingga nam óilde Muhammod Anisur Rahman buli hoiyóre hoó, ar híbaye FPTP zibá niki Labour Party asé, íbar kuzulelong hísabe Yengung Dhaingottun piyain goríbo de yiánore yó zana giyé, ar íbaye slogan loiyé de, zaga ziyán asé, Yengung Dhaing deda ziyán asé, yiánore torki goríbolla, pablik ókkolor ziín niki zoruriyat ókkol asé, iínore muúntu diyóre, Labour Party hoóde íbar torfóttun endilla zaga ókkol torki ófan, fara ókkol torki ófan, pablikor cánti fafan, e moksód loiyóre aññí búçor mazé tíyaiyí, e moksód ibá loiyóre Yengung Dhaing deda zi ziyán amme taime sendane asé, yiánottun Amiyóda Lueddo hísabe, Amiyóda Lueddo kuzulelong hísabe FPTP zibá niki Labour Party asé, íbaye endilla bec búçe zitiyóre aibó de híanolla buliyóre U Kyaw Thuya Muhammod Anisur Rahman hoóde híbare beggúne bút di zo eén hoiyóre campaign gorédde daházar. Ar híbaye hon hon zaga beggúnore kuza biyo goríbo de ódde gilé Yengung Dhaing deda zi amme taime sendane ommare becadiya thon ókkol asé de héçe, Kyaukthenda kheyain ziyán asé, yíanor mazé sairgán fañssán foijjonto thonore kuza biyo goríbo, éçe bútore Kyaukthenda, baade Pembedeng, baade Lada, baade Lemado, Dogung. E fañssán thonor mazé yó piyain goríbo, baade Tengachuen kheyain or mazé, Tengachuen, Tamue, Tong Ukula, Yingking, yíanor mazé yó fañssán thon asé, iínor yó íba yíanottun piyain goríbo fañssán no sairgán, sorry. Baade Budatong kheyain ziyán niki asé yíanottun, Budatong, Puzuintong, Mangala Thongyueng, Dopung, tagida iín ton beggílinoré milaiyóre íbayé kuzle long hísafe amme tai sendaner mare kuzle long hísafe, fitúl ueddo kuzle hísafe zimmadari adai goríbolla búçot tíaiyé ar héndilla beggíline bút do eén hoiyóre yó hoór, kintu íba uggúa dhoóñr businessman, ar héndilla top 10 businessman Bormár mare asé dé héçe bútore pawon goijjé dé héndilla uggúa businessman, íbaré bút dibolla bóliyóre beggíline lúnso goillé yó, campaign goillé yó, ziín niki dórmor uzu muntu diyóre hotábattára hoóde ítara ziín Election Commissionoré dorhás gorédde ítare ittú félai do héndilla hoiyóre yó hoóde dahás. Ehá, ziín niki héndilla Arkanor hálot, mousomor hálot mutabek saádde óito gile, ehón Arkanor mare becá-becí boiyar ókkol bar mousom becá-becí hóraf óiye ar zór ókkol becá-becí dibar héndilla income asé ar boiyar ókkol becá-becí bar, baade miyúla ókkol becá-becí óiye, ar ziín niki Bormár múle wada uzi tana asé, ítarar torfóttun ekkada warning hísafe jari goijjé dé héçe Bangladecót dá Bormár bordaror ziín niki usol zaga ókkol, baade nisol zaga ókkol asé, héndilla fara zaga ókkol asé dé héçe boiyar becá-becí óibo. Ar Arkanor keyunden de dada ziín niki hálor zaga, hálor muk ókkol asé, iín foijjonto boiyar becá-becí baribó. Bormár Mu Zalakar report mutabek, elan mutabek, Novemboror 4 tarikot 11 baze lotiyóre héndilla becá-becí boiyar ókkol óiye dé yiánoré elan goijjé. Ar ziín niki boiyar baibó híin tíaibar nam nodórer, aidde aijja héndilla Novemboror 5 tarikka ziín niki Mongdo, Butidong, Ratidong asé, iínor mare becá-becí boiyar zór, miyúla, thaçal héndilla foribó buli hoiyóre yó hoór, ar héndilla gura mikkáma uggúa tuáno gurer hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ehón ziín niki Yengung, Irauddi, Yekhain ziín zaga ókkol asé, iínor mare zór ókkol becá-becí dibó, miyúla ókkol becá-becí óiye. Ar Yengungottú Arkan foijjonto goto hailla 24 gónthar bútore héndilla becá-becí zór ókkol dibó, zóror fuçá yó dhoóñr óibo, fattór ókkol foribó, ar héndilla diba boiyar asé, 1 gónthar mare 35 mail ret loiyóre héndilla soledde yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki goiror pawar asé, goiror lain ziín niki asé doriyar, iíno 8 fútottún 10 fút foijjonto uore uçíbo héndilla hoiyé. Ar militarir torfóttun héndilla elan gorér. Ar Arkanor mare héndilla becá-becí zór ókkol dibó, baade ziín thaçal ókkol dhoóñr dhoóñr matibó, baade héndilla bijili ókkol comkibó, becá-becí foribó héndilla óiye. Yiánolla ziín niki sefti asé dé zaga ókkolor mare zaiyóre sara loibolla, ar zoruri noó dé hamor mare nozaibólla militarir torfóttun elan goijjé dé ettún zana giyé. Ehá, Rohingya koumor hálot ehón kemor mare becá-becí betala, kiyólla hoilé héndilla kessú Rohingyar átiyar dóijje dé faáthi ókkol ziíne bosbana moksód daháti goríbar loiyóre héçe bútore góille dé bosbana. Rohingya koumor átiyar dóijje dé ítarar moksód edilla óileyo héçe bútore góille dé ziín niki asé, héçe kessú nizor imandarir sáte nizor zominolla góille, ar kessú átiyaror bol loiyóre daháti goríyore nizor fet faliyum héndilla hoiyóre góille diyó becá-becí asé. Héndilla kemor mare ziín niki Nobi Huson Hakkur gurúfor ziín niki asé, mui Hakku hoón dé ziín niki manúic betala mikkáma asé, iínoré Hakku hoóm, kiyólla gail tailó nodon diri. Te hé hísafe Nobi Huson Hakkur ziín niki gurúf asé, ARA, íbar ziín komandar Zubair tará hoóde ítara héndilla ziín Rohingya ókkol asé, ítararé aza gorédde héçe becá-becí mara dóra goríyore héndilla adá lac bana félaiye, façi diye, ar héndilla haçi haçi diye dé yiánoré vidiyo ókkolottún dahá zar. Ar din bodin ítara héndilla gorédde yiánolla Bangladecór ziín niki security force ókkol asé, ítarar torfóttun action loibolla buliyóre pablikor torfóttun dorhás goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar Turkir hókumotor ziín niki parliament asé, parliamentor 500 foijjonto membor ziínoré Muhammad Akif Yil mas hoóde ibár torfóttun usong goríyoré ibá zibá niki Turkir Grand National Assembly asé, inor uggúa chairman ar Bangladecót dá Turkir Parliamentary Friendship Group asé de, inor uggúa chairman ibá endilla Bangladecót mare sófor aiccé de, ére foila kemot mari gil, baade Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus asé de, ibár loiyóre yó goto hailla dola óiyoré duni decór dormiyani mare mocora taalukat zin asé inor babote goijjé, baade Ruáingga ókkolor hálotor babote yó mocora goijjé. Ar duni decór dormiyani mare endilla taalukat aró baráibolla, hána finar modot ókkolor din niki asé inor babote cooperation, baade códori mare cooperate goron, baade investment ókkol goron, inor babote alok goríyoré mocora goijjé. Ar din niki Turkir taalukat asé in Bangladec loiyóre ekkán cultural history loiyóre beci taalukat asé de hísabe lagatar muúntu aró bari zaibói. Ar híanolla bóliyóre zin niki Bangladecór Rohingya refugee camp asé, inor mare November 2 taríke añára sófor gilam. Héçe zin Turkir organization ókkolor dá, Turkir NGO ókkol asé, hítarar torfóttun Rohingya koumore modot gorédde inor yó saiyé. Ar Turkish Field Hospital ziyán niki asé, yiánor yó, yiánor zin niki serve gorédde asé, inor babote añára study goijjí. Baade zibá niki Doctor Muhammad Yunus asé, ibár torfóttun hás goríyoré Rohingya koumore Turkir torfóttun modot gorédde yiánolla bóliyóre beca beci cúkuriya goijjé. Ar Turkir zin niki hókumotor zimmadar ókkol, businessman ókkol asé, ítara Bangladecór mare invest goríbolla yó dorhás goijjé. Ar zin niki sporting board asé, inor yó baráibolla. Ar zin niki Turkir President Recep Tayyip Erdoganor dá híbar First Lady zibá niki asé, ítarar torfóttun Bangladecór kemor mare hás goríyoré duk fadde hítarar héçe jane dile sáte Allar waste modot ókkol gorédde yiánolla bóliyóre Doctor Muhammad Yunusor torfóttun beca beci cúkuriya goijjé. Ar Rohingyar mabola yián añárar ezzoinna no, ar endilla thaimor mare tara cúde bana Musolman de yiánolla bóliyóre Arkanor mare beca beci zulum gorédde inottún basailon. Añára zedún Musolman báiyain duniyar lidar ókkol así, ítarar zimmadari buli hoiyóre Doctor Muhammad Yunusor torfóttun hoiyé de yiánor yó zanai. Añárar Rohingyar hóbor gin saiyó de yiánolla bóliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Rohingyar hóbor lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Ar añárattún honó ekkán golti óiye de óite gile comment goríyoré lekíba buli acá gorír. Ar añára hínoré saiyóre hon goríyum. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.